1. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 31 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Arkan Times Media Teamor Eid Mubarak. ARSAr lare hámla, Mogor dhair mout. Caina Bangladecór boiçók Rohingyare wafes dibor. Borma Military Councilor háwai hámla, decóitta luksán, búsalor perecan. Taiwanor insaniyotor dhait toiyari, Borma golibar kucícor inkar. Elon Muskor toiyari Starlink network Thailand Borma decóittare dibar kucíc. Eid Mubarak, Eid al Fitir. Dec bidecót asé de Rohingya bái boinain beggúnore Arkan Times teamor torfóttun onoráre tehedilor sáte cúkuriya ar beggúnore kúcir Eid Mubarak. Allaye beggúnore hefazot rakók. Myanmar, Bangladec, Malaysia, Thailand, héndilla aró atarafor decór modé ekí fúañti Eidor namazoré adai goijjé de híyanot beca beci Arkan Times teamor torfóttun onorár hañsé cúkuriya ar dilor sáte dua. Allah pake beggúnore hefazot rakíbolla de Arkanor zobinor modé nizor hókolla, nizor raitolla defense gorí aiyér, héndilla kemor bútore, decór bútore perecani hálotor modé asé. Allah pake beggúnore cántit rakíbolla, héndilla alim házorot koum dórmo zat forók nogorí beggúne insaniyotor torof loi ham gorí Arkanor zobinor hók faibolla kucíc gorón beca beci zoruri. Allah pake Rohingya bái boinaindóre cántir torof rakíbolla Arkan Times teamor torfóttun hámica dilor sáte dua. Yián óiye de Arkan Times Eidor Mubarak. Myanmar Arkan State Mongda cóoror 3 mailette héndilla Mitai hoóde zaga híyanot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de ARSA, Rohingya Freedom Fighter de héndilla zibá Mogor dhai Rakhine Army e loiyóna larái óiye de íbar modé ARSA torfóttun hámla gorónor zoriya Mogor dhair torfóttun dui zonor mara giyé buliyó héndilla Mogor midiyar torfóttiyó elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla ARSA Twitter statementor report motafekó zana giyé. Héndilla ehónor thaimor modé Mogor dhaiye de ARSA loi larái óiye de íbar modé héndilla Mogor dhaiyor sair zonore zinta dóri faijjé buliyó ARSAr report motafek zana giyé. Mongdo elakar modé din bodin ARSA de Mogor dhai loi larái baré de híyanor fúañtina héndilla ARSAr torfóttun Mogor dhaiye Mongdo elakar modé operation solai zaibolla toiyari lodde híyanot Arkanor bútore asé de Rohingya ókkol beci dhoorotte sintar modé asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ARSAr report. Bangladecór hókumotor Chief Advisor, Interim Government Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Bangladeci de héndilla Myanmar Arkan Stateor bútottun genocide Bangladec Cox's Bazar kemor bútore fori asé de héndilla Rohingya refugee ókkoloreyó Eid Mubarak zanaiyé de híyanor fúañtina aró fúañti aiyé de muúmikká Eidor namazoré nizor woton Arkan State Myanmar modé adai gorí faribólla buli Doctor Muhammad Yunuse Eidor cúkuriya rede salam dua zanaiyé de din íbar modéyó elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla China modé sófor goijjé de íbar modé Rohingyar mabolalla beca beci hól óde héndilla rasta ekkán boni aiccé buliyó BNPr Secretary General Mister Fakhrul Islamor torfóttuno elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla Rohingya refugee ókkolore nizor woton Arkan Stateor modé hefazoti intezam modé izzot sáñte donor modé Chinaye hámica full support gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka report. Bormar bútore takotwar búsalor zoriya decóitta manúic mara giyé de héndilla hálotor modé modot gorí zaibolla aros goijjé de híyanor fúañtina NUGr hókumotor Toitta President Juwa Lacir hókumotor Defense Minister Raymond ottor hottún 2 háfta foijjonto duni daittor hottún lorai nogoríbolla ruki zaibo bóliyo NUGr Defense Minister ottor hottún elan gorí aiccé dé híyanor fúañtira Singapuror hókumotor Foreign Minister Dr. Balakrishnan ottor hottúno muúmikká Bormar bútore lorai bon gorína decóitta ókkolore modot gorí zaibolla aros goijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla RSA ottor hottún militariye decóitta ókkolore modot gorá forede zagar modé RSA ottor hottún hawai jahaz plane loi hámla gorí decóitta ókkol becá-becí mari féler bóliyo NUGr hókumotor hottún perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla NLDr hókumotor daiyó militariye hawai jahaz hámla ókkol gorédde ínoré zoldi rukíbolla de international daittor hottún sif dibolláyo dorhás goijjé. Yián óiye dé NUG report. Bormar bútore 7.7, 7 pointor uore foijjonto takotwar búsalor zoriya Mandalay, Naypyidaw, Sagaing edde oinno cóor ókkolor modé becá-becí luksán ónor zoriya 1000or uore foijjonto manúcor moot óina, 2000or uore foijjonto manúic zohómor gáli óina, héndilla 1000or uore foijjonto manúic begór óiye dé hítararé international daittor hottún modot gorí aiyé dé éçe bútore European Union, British America, UN, ASEAN héndilla aró dec ókkoleyó modot gorí aileyó daik ókkol foóñsai aiyé dé íbar modé. Héndilla China de Taiwanor bútore perecani soledde hálotor modé Taiwanor daik uggúa Bormar bútore búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla manúic ókkolore modot goríbolla de 15 tonor uore foijjonto dabai ocúd de zorurot lage dé héndilla sis loiyóna Bormar modé aibólla kucíc gorédde thaimor modé military council ottor hottún taráre góilto no de ar bizareyó bon goijjé dé híyanor fúañtira. Ar hítara military hañsé dorhás gorér Bormar bútore góilto dibolla de búsalor zoriya manúic duk faiyé dé ítararé modot goríbolla de ar basai loiyóna tuai loibolla bóli Taiwanor hókumote becá-becí entezarot asé. Héndilla China safor zoriya taráre Bormar modé góilto no de yían insaniyotor hókor dai sinta gorér. Yián óiye dé Taiwan report. Fura duniyar sobsete amir dóni tuangor zibá Mister Elon Musk ottor hottún héndilla Bormar de Thailandor bútore búsalor zoriya cíkar óiyona duk fadde héndilla manúic ókkol internet no tónor zoriya hotá tará hoité de taalukot goitté bicí duk fadde héndilla manúic ókkolore Elon Musk ottor hottún Starlink network sis fadi héndilla sis ókkol Bormar de Thailandor decóitta ókkolore híbattor hottún di zaibo bóliyo Elon Musk e híbar Twitter modé leikké dé híyanor fúañtira. Héndilla Bormar decóitta de Thailandor decóittalla bóli búsalor zoriya cíkar óiye dé hítarareyó hámicá modot gorí zaibolla de Starlink network ore estemal gorí faida hásil gorí faribólla bóli hámicá lagatar modé búsalor zoriya cíkar óiye dé hítarar fúañti sáñti zaibolla toiyarit loibó. Aró héndilla international daittor hottúyo Bormar de Thailandor decóitta ókkolore modot gorí zaibo bóli hoiyé. Yián óiye dé Elon Musk report. Arkan Times tor hottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.